Tidak sengaja guys, nemu sarang burung nih. Tahu ini sarang burung apa ya? Hampir keinjek tadi di sini teman-teman, di rumput. Kita tinggal aja teman-teman di sini ya. Siapa tahu dilolos sama induknya ya. Kasihan banget ini teman-teman. Tuh, dan tuh kelaparan teman-teman. Kita biarkan saja teman-teman. Sudah sengaja ya nemu sarang burung.